Lake angki arlo ta. Arlo pen pachon ni pujo ta ne. Amek thevang le dak kesopo. Ladak ke phocheng adim lo di. Chithori. Dak so uti ho. Chithori lapu ekdom, ekdom bung krek laso nang nala. Pupo. Amek si bahari tang tala. Mo kene te lason et po, lason. Kene vang po. Chuvang vang le jadi. Poyon hormu pe ha. Ta neli hala June achiklo tarik 19 along lambe lo keso ke seta non la July achiklo pen ke neli kethi si kedopo anlo sitame ahin pen abirta longsi ladak KKCA atum KKCA. Along, KKCA po along kevang along pen ajok ladak kurusar ning arong neliphan la dawai nangpi nang la na pusi ning arongpiklo. Pen tumi apor sitame dawai nangpidun kecho kechun long pen penang an kekhanglo, patuve ajo apor anta. Non sitame puthot chevangthu pen ladak dawai la kelong pen ajok ning thelo, me ponbompo pusi ning chethelo lapen alanglitum kelana nangchepaduk aputhak tame Arnam, Hemphu Arnam le ahirjume pipidun nang, alanglitum chepaduk pen nanglanalo, dawai lapen la ke-op nangji ason an sitame kelong apotsi ning chethelo, me ponbompo pusi ning chethelo. Nanglitum rat kadokave ta Arnam ahirjume nanghangpidun pulo tangte ning samchotpo, nanghangpidun tha, Karbi arat atum an sitame. Oi. Neli mena jongjong pen chechak ret pulote neli kethi vekpo an akeso lo. Lapen amek amat ta nanglitum kadokave rat ta theklong phronglo. Neli non chiklo jon plengji kaikai anlo jo, lasi aphi ong bat onglo akeso abangke. Sitame non la kapai keme asonlo, KKCA atum kurusar along dak nangli longpop, mane nangchelangthu long ke ning chethelo, lapen nanglana bomlo. Dawai kelong pen. Joike, dawai ri joike dak rahi apotsi isi kacheton, dak rahi kacheton pen ajok dawai ta longdam joike lo, asonlo. Duk sita nephan kepemeji alanglitum bor-i dokok apotsi akeduk anta chechakdetlo. Alanglitum akabor-i along ta Arnam perapdun nang. Neli aputhak ta Arnam nangrapdunpo pusi ning thelo. Lasi pini pen anke me ponbompo ma pusi ning chetheponlo. Non dawai kedawai longpetlo.